Это великий праздник Богоявления, Крещения Господне. И сегодня вы находитесь на рубеже, сильный, устойчивый и везде, всюду, как говорится, настойчивый. Самое главное, что вы сегодня нам пример. И по вашему примеру мы идём и ступаем стопа в стопу, потому что вы на сегодняшний день то светило, которое светит нам ту дорогу, которая сегодня не везде она светла. Владыка, здравия вам, благополучия. И хотелось бы сказать, будьте такими, как вы есть, на многая и благая лета. Во время оно прииде Иисус от Назарета Галилейского и крестися от Иоанна во Иордане. Аби восходя от воды, виде разводящияся небеса и Духа, яко голубя, сходяща нань, и глас бе с небесе: Ты еси Сын Мой возлюбленный, Вонемже благоволих. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. О еже даровати им благодати избавления, благословение Иорданову и освятити воды сия Господу помолимся. О яко да Господь Бог наш измет нас от всякого навета, искушения сопротивника и достойны соделает обещанных благ Господу помолимся. О еже просветитися нам просвещением разума и благочестия наитием Святаго Духа Господу помолимся. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю бо глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, Идут, видех голубине, извествовавше слове всеутверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещи, слава Тебе. Во Иордане крещающуся, Господи, Троическое явися поклонение, Родителю Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, Идут, видех голубине, извествовавше слове всеутверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещи, слава Тебе. Всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю з праздником Крещення Господнього. Нехай Господь дарує нам свою благодать. Візьміть святу воду в свої домівки, окропіть нею своє житло. І спийте цієї святої води, тому що в ній є велика божественна сила, яка допомагає людині долати не тільки особисті недоліки і слабості, але й силу ворожу. Щоб у нас був мир, по-перше, з Богом, а потім один з одним. Щоб ми жили в терпінні, в любові один до одного. І буде Боже благословення на нас, і буде радість у нашій душі, і в нашому серці, і в нашій країні. Зараз благословляється всім, хто герої, купатися в ріці Дніпрі. Спаси, Господи. Да. Да. Благословите. Да, да.